Mas tus tsov ntawm no mas sim neej no txawj khawv koob thiab zoo li nws tseem txawj txia ua neeg tib si thiab. Mas tsuas hnov tej laus lawv hais los ua ntu zus hais tias tsov muaj poj ntxoog mas thiaj yog tus tsov uas khoom thiab yus tua tsis tuag kiag li xwb. Tiam sis nyob rau thaj tsam li xyoo 1977 78 yuav tawm los mus rau xyoo 1800 ntawd mas Tswv Xyam lub npe twb yeej nrov nrov dhau los ntev lawm. Ces los ua cas los mus rau lub xyoo ntawd ces thaum ntawd tab tom nyuam qhuav yog tsov rog Vaj Pov tag nrho xwb thiab. Ces thaum ntawd mas tus txiv ntxawm Txawj Pov no lawv tseem tab tom yog tub hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 tawm xyoo ntawd xwb, tseem caum caum tej laus lawv mus liaj mus teb xwb. Ho txiv ntxawm Txawj Pov txiv lawv mas thaum ntawd lawv yeej yog Hmoob Vaj Pov ces tom qab thaum uas lub teb chaws poob tsov poob rog lawm, ces txiv ntxawm Txawj Pov txiv thiab nim no lawv cov kwv tij ob peb leeg lawv thiaj li txawm khiav los mus nrog Hmoob Nyab Laj nyob ua ke. Ces tau ntshe thaj tsam li plaub tsib lub hlis tom qab no xwb ces lawv cov nim no kwv tij sawv daws uas lawv ib txwm nyob nrog txiv nais phoo Vaj Pov lawv cov neeg thaum ntawd thiaj li tawm los mus nrog Hmoob Nyab Laj. Ces lawv thiaj li los mus coob thiab tau muaj thaj tsam li 18 lawm ces txiv ntxawm Txawj Pov txiv lawv thiaj li txawm coj lawv cov kwv tij ntawd sawv daws khiav mus nyob dua ib lub zos tshiab. Mas lub zos uas thaum txiv ntxawm Txawj Pov thiab lawv cov kwv tij no lawv los mus nyob mas nyob ze rov rau sab roob Phu Npiab thiab nyob ze rov rau sab Xeev Khuam sab Moos Cab ntawd sib npuab ntawd. Ces lawv lam los mus nyob li ntawd hais tias lawv los yog Hmoob Nyab Laj xwb tiam sis lawv yeej tseem muaj kwv tij nyob rau ze sab roob Phu Npiab ntawd ces lawv yeej los mus ua nplej ua qoob ua loo nyob nrog Hmoob Nyab Laj thiab yeej los mus ua neeg Nyab Laj lawm tiam sis lawv yeej tseem xa zaub xa mov mus rau lawv cov kwv tij thiab. Ces thaum uas lawv twb mus ua tau lawv lub zos tsheej zos muaj qaib muaj npua muaj nyuj muaj twm thiab luaj tau dav fo lawm. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mas muaj ib tug dej muab hais li thaum ntawd ces ntshe yuav yog tus dej Naj Cab ntag uas nim no cov Hmoob Moos Cab lawv pheej hais tias dej Naj Cab ntawd. Ces txawm muaj ib hnub lawv cov uas lawv nyob hauv lub zos hauv cov laus lawv kuj mus liaj mus teb tag lawm. Ces tshuav tus txiv ntxawm Txawj Pov no thiab lawv ib tug tij laug uas yog lawv tus hlob tus tub kuj muaj hnub nyoog thiab hlob zog tus txiv ntxawm Txawj Pov no me ntsis. Thaum ntawd mas lawv yeej muaj cov vas ntaus ntses ib lawm thiab. Ces tus tij laug no thiab txiv ntxawm Txawj Pov thiab txiv ntxawm Txawj Pov lawv ib tug kwv tseem yau zog txiv ntxawm Txawj Pov thiab lawm, ces lawv peb kwv tij no lawv txawm nqa lub niag vas ntawd ces lawv txawm mus ntaus ntses raws ntug dej. Ces ua cas lawv thaum lawv mus ntawd ces txiv ntxawm Txawj Pov nkawd loj zog me ntsis lawm ces dej tej lub pas uas tob thiab ceev tsawv ces txiv ntxawm Txawj Pov thiab tus tij laug nkawd ob leeg tib tsaug vas rau ces nkawd ob leeg mus uas nim no txhom cov ntses hauv. Ho tus yau sab tim no ces nws ho tseem me me ntsis ces ho dhia tsis tau mus rau tej qhov dej uas ceev thiab loj li ntawd ces thaum uas nkawd ntaus tau mag coob coob hauv ces nkawd mus ntes tau ces nkawd muab pov los rau tus yau tim no khaws xwb. Ces lawv txawm ntaus ntaus ntses los ib nyuag pliag txog pem ib nyuag qhov pem toj zog pem no ces kuj ua ib lub ntxhee ntev tsawv ntawd rau pem thiab, kuj yuav hais tias kom ceev ceev los kuj tsis ceev thiab ces qhov ntawd muaj muaj ntses tas kev li. Ces txiv ntxawm Txawj Pov thiab nws tus tij laug nkawd pheej tseem ntaus ntses tas zaj tas zog hauv hav dej. Ces nkawd pheej tseem khwb taw vas tas zaj tas zog ces nkawd tsis nco ntsia nkawd tus kwv tim ntug dej no na. Nyob rau sab tim ntug dej tid mas tsuas yog tib co hav suab thiab hav nyom xwb ces yog thaum twg lub nyas ntuj nag tus dej ntawd loj tuaj phwj yaws tuaj ces yeej nyab tag tej ntawd. Ces los mus txog rau lub nyas ntuj qhua ces dej me lawm ces thiaj li tuaj hav nyom thiab thiaj li tuaj cov hav suab ntawd fab hnyo li ntawd. Thaum no ces ua cas txiv ntxawm Txawj Pov nkawd tsuam tsuam tau lub taw vas tag nkawd mam li txhom tau cov ntses hauv pov rau tus kwv tim no no ua cas ho pawv tus kwv lawm. Ces nkawd los kuj ho xav hais tias tej zaum tus kwv tseem mus plob sab xwb no na. Ces txiv ntxawm Txawj Pov nkawd txawm muab cov ntses ntawd pov pov rau sab tim no tag ces ib pliag nkawd twb ntaus ib vaj pem toj zog nkawd twb ho rov qab tsuam tsuam tau taw vas thiab txhom txhom cov ntses pov los rau tim ntug tim no lawm. Ua cas tus kwv yeej tsis tau los li. Ces txiv ntxawm Txawj Pov thiaj txawm hais rau uas tus tij laug ntawd hais tias kom cia txiv ntxawm Txawj Pov mus saib tim ntug saib ua cas tus kwv mus dab tsi lawm es ho tsis txawj los khaws cov ntses es nws mus muab cov ntses khaws ua ib pawg cia tsam ib pliag ces cov ntses nti ua yaj ua yeeb thiab ho muab pov los ces fab tsawv thiab ces tsam pawv tag lawm. Txiv ntxawm Txawj Pov txawm ncaj qha los tim no no ua cas nce kiag ntawm tus ntug dej ntawd rau sab saum no no ua cas pom ntshav liab vog ntawd xwb. Thaum no ces txiv ntxawm Txawj Pov txawm poob siab nthav hais tias tsam ib pliag tus kwv ua li cas lawm. Ces txiv ntxawm Txawj Pov thiaj li qw ceev ceev ces tus tij laug tim plawv dej mam li khiav ceev nrooj los ces thaum no nkawd ob kwv tij mam saib ntawd no ua cas pom ntshav liab vog ntawm cov suab thiab cov nyom ntawm uas ntug dej ntawd ces cia li pom liab vog ua ib txoj kab npaum nkaus li koj tua ib tug qaib es koj muab fiav rau tej ntawd rau puag tid lawm. Thaum no ces txiv ntxawm Txawj Pov thiab tus tij laug nkawd thiaj li raws zog cov ntshav ntawd ib pliag mus txog ntua sab tim ntej zog tid ces thaum ntawd sab tid mas ua ua av nkos tsawv ces nce hlo ntawd rau saud ces yog hav zoov lawm xwb. Ces nkawd ob kwv tij nkawd thiaj raws kiag mus txog ntua tom cov hav av nkos tod no ua cas zoo li pom ob peb tug hneev tsov mas loj tsis loj nyob tod li. Ub, thaum no ces txiv ntxawm Txawj Pov nkawd thiaj xav zoj hais tias zaum no ces yog tsov tom tus kwv lawm lauj. Ces nkawd thiaj nce hlo rov rau saud ces ub tsis tau luag lawm thiaj li tus hneev tsov hauv los loj thiab ces zoo li thaum ntawd los nkawd ib ce tej mas txias tag li. Ces txiv ntxawm Txawj Pov nkawd thiaj txawm rov qab nqis hlo los hauv no ces nkawd yeej tsis yuav nkawd lub vas li lawm, thiaj li hla kiag dej ntawd rau sab tid ces nkawd thiaj txawm lav kiag kev los mus rau lawm pem zos. Thaum ntawd ces tab tom thaj tsam li yuav tav su xwb, rau qhov tias sawv ntxov xwb ces lawv twb tuaj mus ntaus ntses lawm. Thaum uas txiv ntxawm Txawj Pov nkawd los mus txog ntua pem no ces cov laus tej mas lawv mus teb tag lawm thiaj txawm tshuav ib tug yawg laus laus tseem nyob hauv tsev no lawm xwb. Ces nkawd thiaj li los mus hais rau tus yawg laus ntawd hais tias lawv mus ntaus ntses es tsov los mus muab tus kwv yau lawm. Thaum no ces tus yawg laus ntawd lawv cov uas nyob ib zos hauv mas yeej yog tib co kwv tij xwb, yeej yog tib co tub nyab kwv tij sawv daws xwb, ces tus yawg laus ntawd thiaj muab nkawd yws yws ces tus yawg laus ntawd thiaj kom nkawd mus raws kom tau uas cov laus los tso es yuav mus nrhiav seb tus yau ua li mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces nkawd thiaj li ceev nrooj mus lawm pem teb ces nkawd thiaj mus raws tau tag nrho lawv cov txiv neej thiab lawv cov poj niam sawv daws rov qab los mus tsev, ces lawv cov txiv neej lawv txawm nqa phom zoj zeeg ces lawv txawm mus kiag nram qhov uas lawv cov kwv tij lawv mus ntaus ntses ntawd. Thaum uas lawv mus txog ntua nrad ces lawv mam mus saib kiag ib ncig ntawd no ntshav liab vog ntawd tiag ntag. Ces thaum no lawv thiaj raws kiag qab ntawd mus ib nyuag qhov pem toj zog no ua cas txog kiag rau pem hav zoov loj pem ces ho tsis pom hneev tsov lawm, ho ua cas ho pom kiag tib tug hneev taw zoo li yog hneev taw neeg ntag. Tiam sis lawv saib mas tus hneev taw ntawd tseem loj tshaj lawv thiab. Cov hneev taw txiv neej yawg es ces twb tsis tau luaj tus hneev taw ntawd ces ub ua cas txawv ua luaj. Tuaj nrad tuaj yog tus hneev taw tsov tiam sis ua cas tuaj txog pem no ho yog hneev taw neeg lawm. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm pom txawb kiag ib yav tog cav lwj luaj nkaus plab hlaub los mus rau lawv ntag nrov toog ntawm lawv ntawd. Thaum no ces lawv cov uas tuaj ntawd lawv yeej muaj cov laus neeg khov kho thiab ces lawv thiaj nthe nqho hais tias tam tseeb no yog tus swm zeej tus dab tsi sim tawm plaws los peb ua nws kom hnyuv tshau lug seb. Ces lawv hais kiag tag nrho li ntawd xwb ces ua cas txawm hnov nyooj kiag ob peb suab laum nkoos pem. Ces thaum no ces lawv thiaj li vij vog mus rau pem no ua cas lawv mus ces lawv yeej tsis pom li, txog ntua pem ces pom khaub cau nto pem lawm xwb. Tib pliag ces lawv vij vog mus ces lawv ib tug mus rau ib qho lawm ntag lauj, ntxhov lawm thiab hauv hav zoov ces koj los ntsia tsis pom kuv, kuv los ntsia tsis pom koj lawm ces tsis yog hais tias mus li ob peb leeg ua ke lawm lauj, ib leeg mus vim ib qho ces thaum ntawd ces txawm los mus ua rau tus laus neeg ntawd ntag no na. Yog tus ntawd txhob yog laus neeg ces ntshe twb sib tua pem hav zoov lawm. Ua cas nws nyob tom no saib no zoo li khaub cau nto tau ho pom tib tug tsov nplooj suab mas txaij nraug zees tod ntag. Thaum no ces nws thiaj xav zoj hais tias tus tod lawm ntag lauj. Thaum ntawd mas lawv yeej muaj cov phom M16 zoo zoo lawm, tom qab thaum tsov raug Vaj Pov ntawd ces cov phom no ces lawv yeej nqa, yog hais tias tsis nyob ze nyob laj ces lawv yeej nqa yos hav zoov thiab nqa ncig zos yeej tsis ntshai li lawm. Ces thaum no ces tus laus neeg ntawd thiaj saib zoj zoo li tib tug txaij nraug zees ho nplawm tw fiav sawv si tod ntag. Nws thiaj li nqa hlo phom rau twb yuj luag qib rau tod lawm ces thaum no nws thiaj txawm xav zoj tias ab peb twb tuaj ob peb leeg ces ua siab txias zog tso. Ces nws thiaj txawm mos kiag qhov muag ob peb teg no ua cas saib kiag tod no ua cas ho yog lawv ib tug kwv tij uas nrog lawv tuaj mus nrhiav xwb. Thaum no ces tus laus neeg no saib zoj ub yog tus tsov no tej zaum nws muaj dab nws mooj peb lawm lauj. Ces tus laus neeg no thiaj li hu tawv tawv ces lawv tag nrho lawv cov uas tuaj mus nrhiav ntawd thiaj tawm los. Tus laus neeg thiaj hais rau lawv hais tias ua li no na, ua nim no peb sawv daws kav tsij rov qab mus tsev kom tag nrho, txhob nrhiav lawm na, yog peb tseem nrhiav ntxiv ces yuav tsum muaj xwm xwb xwb li ntag. Ces thaum no lawv thiaj sawv daws nug zom zaws hais tias ua li cas nws ho hais li ntawd. Ces tus laus neeg ntawd thiaj maj mam hais rau lawv hais tias tej zaum tus tsov no mas ntshe yuav tsis yog ib tug tsov dog dig. Thaum uas nim no lawv tseem sib faib kev tag nrho ntawd ces kuv nyob sab tom no kuv ntsia kiag tod ces yawg nyob tod ces twb pom yawg tug txaij nraug zees kuv twb yuav luag tua yawg. Mas peb uas nim no yuav nrhiav tsis nyog lawm, peb yuav rov qab mus nram tsev tso. es rov qab mus, yog hais tias txaus tuaj nrhiav los peb mam li tuaj, ho yog hais tias ho tsis ua nim no tuaj lawm los seb peb mam li sib tham kom muaj chaw txawb chaw rau na. Ces lawv peb tug uas lawv tuaj mus ntaus ntses ntawd ces ua nim no seb hais li cas xwb. Thaum no ces lawv thiaj txawm rov qab los mus tsev tag lawm. Lawv los mus nram no ces thiaj li los mus sib tham ces thiaj hais tias kom lawv cov nyob hauv zos hauv ib leeg ntxiv ib qho nyiaj thiab ua nim no ib leeg pab ib tug tsiaj rau lawv tsev Hmoob uas lawv tau ploj lawv tus me nyuam ntawd lawm. Ces thaum no lawv cov kwv tij hauv los yeej puav leej yog tib co kwv tij los ua ke los xwb thiab ces lawv thiaj li sib pab ntxiv rau lawv tsev Hmoob ntawd ces txawm cia li kav liam cia tus me nyuam ntawd ploj ntawd li lawm. Ces txog thaj tsam li uas nim no puv ib tsug 13 hnub ntawd xwb ces lawv cia li muab tso plig lawm xwb. Ces tau ib nyuag ntu tom qab no ces ua cas hnub ntawd ces txawm muaj ob niam txiv nkawd npaj yuav mus pem teb. Ces lawv daim teb los kuj yog nyob nrog kwv tij sawv daws ua teb tej ua ke thiab. Mus ntawm lawv lub zos ntawd mus los yeej thaj tsam li 30 tawm nas this 40 nas this ntawd mus ko taw thiab. Ces yeej yog mus hla roob hla hav loj thiab ntag no los mas. Ces pem uas lawv cov teb pem los muaj muaj qaib qus thiab lauj, ces tab tom nyob rau hauv lawv tsev Hmoob hauv, lawv yim hauv ces lawv muaj ib tug hlob muaj ib tug qaib dib qaib qus tuaj tuaj kawg nkaus. Ces tus txiv tsev hauv thiaj li txawm hais rau tus poj niam thiab hais rau lawv hais tias kom tus poj niam coj tus me nyuam tso es nrog cov kwv tij lawv sawv daws mus ua ntej, es nws mus nqa tus qaib thiab npaj me ntsis tshuaj phom tso nws mam li tuaj, es nws mam lawv qab tuaj, ntshe yuav thaj tsam li yav uas yuav tav su rov yav los tav su dua ntawd mas nws thiaj yuav tuaj txog pem teb. Thaum ntawd ces tus txiv no txawm hais li no rau tus poj niam ces nim no tus poj niam thiaj txawm coj tus me nyuam mos. Thaum ntawd mas nkawd muaj ib tug me nyuam tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam rau xya xyoo ntawd ntag, thiaj txawm coj tus me nyuam thiab nrog rau uas nim no cov niam hlob txiv hlob lawv sawv daws lawv mus pem teb lawm. Ces thaum no tus txiv ntawd nws thiaj li txawm tuaj mus qiv tau uas lawv tus hlob ntawd tus qaib, ces nws txawm los mus tuav tshuaj phom, ces twb los mus sub tshuaj phom los mus kib tshuaj phom ib chim ces twb yuav tav su ces nws mam li nqa niag qaib ntawd ces mam li tuaj lawm. Thaum no mas tus niam ntawd nws mus rau lawv pem teb lawm ces nws yeej tsis paub hais tias tus txiv tuaj lub nyaj thaum twg li, nws tsuas hais rau tus niam hais tias thaj tsam yav uas tav su dua ntawd ces nws tuaj xwb. Ces nkawd ob niam tub nkawd twb mus txog pem teb ces nkawd twb mus ua ua teb ib chim tsaus ntuj ua cas tsis pom tus txiv tuaj li. Ces thaum no tus niam thiaj li los rov qab los mus coj tus me nyuam, muab tus me nyuam da dej thiab ua hmo rau nkawd noj tag ces tus niam thiaj txawm nroo nroo hais tias ua li cas koj txiv es yuav mus dag wb es yuav tsis tuaj ua wb luag pw pem teb no li. Tiam sis mas thaum ntawd lawv cov teb ces yeej ua tib thaj ua ke, tsuas yog ua ciam sib npuab xwb. Ces kuj ho muaj niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm los mus rau tej kwv tej tij lawv yeej pw rau taws liab vog tim tej thiab. Ces thaum no kuj ho tau luag thiab ces tus poj niam txawm yws yws li no xwb ces nkawd txawm pw lawm. Cas nkawd ob niam tub pw pw ces twb yuav kaj ntug ces tus me tub txawm taij taij tus niam hais tias yuav tawm tuaj mus tso zis. Ces tus niam txawm coj tus tub tawm tuaj mus tso zis sab nraum no tag ces nkawd txawm rov qab mus pw. Thaum ntawd ces twb ho yuav kaj ntug, yog nyob nram zos ces twb zoo ua tshais lawm ntag no los mas. Ces tus niam thiaj tias ab ua teb sab sab ces khooj kiag ib nyuag pliag tso kom pom kev es mam li sawv los mus ua tshais tsuag tsuag noj ces ua nim no ib leeg xwb thiab ces noj tshais tag lig tsawv mam li mus ua teb. Thaum no ces tus niam thiab tus me nyuam nkawd thiaj txawm rov qab los mus pw kiag ces ua cas tus niam txawm ua kiag ib tug npau suav hais tias txawm pom tus txiv tuaj ces tus txiv txawm tua tau ib ntwg nas thiab tua tau ib ntwg yij tuaj mas ntshav liab vog xwb ntag. Cov nas ntawd mas los ntshav liab vog. Ho tus txiv nqa cov nas ntawd mas sab tes uas tus txiv ntawd tuav cov nas ntawd mas los ntshav liab vog xwb thiab. Ces thaum no tus leej niam txawm tsim dheev los ces ua cas npau suav txawv ua luaj li. Ces ua nyuaj nyuaj siab lauj, npau suav ntawd tag ces tsis kam sib ua teb li ces tus leej txiv thiaj khiav ceev nrooj mus los nram uas niam hlob lawv teb. Ces thiaj li mus hais rau niam hlob, piav tsuag tsuag zaj npau suav no tag nrho rau niam hlob ces tus poj niam thiaj li hais tias ua cas nag hmo peb tuaj ces nws twb hais tias nws yuav lawv peb qab tuaj no, ces kom wb nrog nws tuaj tsam ces wb tsis tau luag no ua cas uas nim no peb tuaj txog ces twb ib hmos no yeej tsis pom nws tuaj li thiab cas tag kis no sawv ntxov cia li lam npau suav txawv txawv li ntawd thiab. Ces thaum no mas lawv yeej tsis tau muaj xov tooj li ces tsis paub hais tias ua li tus leej txiv ntawd puas tseem nyob nram tsev los tsis nyob li. Tus poj niam tuaj mus tham qhia li no rau tus niam hlob tag ces tus niam hlob thiaj hais rau nws hais tias kom ua siab ntev tos, tej zaum hauj lwm nrad khuam ntau ntau ces nws tseem npaj ub npaj no nws tsis tau tuaj xwb, es kom ua siab ntev tos hnub ntawd ib hnub tso seb puas pom nws tuaj. Nkawd ob niam tub nkawd thiaj rov qab los mus saum teb ces thiaj muab tus me nyuam tso cia rau ntawm tsev teb ces tus poj niam thiaj li txawm uas nim no los mus luaj luaj los mus ua teb ib chim ces ua cas tus poj niam los mus noj su no, niag me tub txawm hais rau tus poj niam tias, Niam, ua cas zoo li puas tag kuv pom kuv txiv co co tes rau kuv puag pem luag teb pem. Ces thaum no ces tus poj niam txawm hais rau tus me nyuam tias, Ab, ua cas koj yuav dag ua luaj, koj txiv tseem nyob puag nram zos es koj yuav mus hais lam tau lam hais dab tsi li ko? Ces niag tub thiaj hais rau tus poj niam tias, Tiag hos, puas tag kuv pom kuv txiv co co tes rau kuv puag pem tuaj. Ces thaum no ces ub, tus poj niam poob siab nthav hais tias tsam ib pliag ua li cas rau tus leej txiv nram tsev los yog tsam ib pliag lam muaj dab tsi tshwm sim nram tsev lawm lauj. Ces thaum no ces ntxhov siab lauj, siab ces ua vuj ua viag tsis muaj siab ua teb li lawm lauj, tsis qab siab tsis xav ua teb li lawm. Ces tus poj niam thiaj li txawm hais tias, Koj hais lus ntau ntau ces wb mus nram niam hlob lawm. Ces tus poj niam ntawd thiaj coj kiag tus me nyuam nqis kiag los mus rau lawv nram niam hlob lawm. Tus poj niam thiaj li los mus hais rau tus niam hlob hais tias, Ab niam hlob, thov nej tso es koj hais hlob lawm thiab nej sawv daws pab ua wb luag, wb ob niam tub luag es peb mus nram tsev seb ua cas zoo li ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li. Nej me nyuam los txawj txawj hais lus ntau ntau thiab, ho nag hmo los kuv tseem ua ib tug npau suav txawv txawv li ntawd thiab es hais hlob tso nej sawv daws ua wb luag pais nram tsev seb wb niag thaub puas tau tuaj. Ces niag uas niam ntxawm ntawd txawm los mus hais li ntawd rau niam hlob, tus niam hlob ntawd ces tus niam hlob thiaj li hais tus txiv hlob ces tus txiv hlob thiaj hais tias, Ab, yog hais tias nim no yuav mus los nej coj coj me nyuam ces nej mus nyuaj nyuaj ces kuv mam li mus xwb mas, kuv mam khiav khiav mus nram zos seb puas pom. Yog pom ces wb mam rov qab tuaj, yog hais tias ho tsis pom ho muaj dab tsi los kuv mam li rov qab tuaj qhia neb. Ces tus txiv hlob thiaj txawm hais li ntawd rau uas tus niam hlob thiab uas tus niam ntxawm ntawd no na. Ces tus txiv hlob txawm noj su tag ces nws txawm npaj phom tib si ces nws txawm los ua cas nws los ncaj nraim txog nram zos. Ces nws los mus saib hauv zos no ub tsis pom tus txiv ntxawm ntawd lawm tiag, tsis pom lawv tus kwv ntawd lawm. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li txawm khiav ceev nrooj mus nug cov kwv tij uas lawv nyob hauv tsev hais tias, Ua li cas tus txiv ntxawm ntawd puas tau tuaj mus pem teb? Ces lawv cov uas paub lawv thiaj li qhia rau tus txiv hlob ntawd hais tias twb tuaj tau nag hmo ib hnub lawm, es ua cas nws ho los nug li ntawd, ua li tsis pom tus txiv ntxawm nyob pem teb los ua cas? Ces thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias, nag hmo ib hnub ces nkawd ob niam tub nkawd twb nroo nroo hais tias ua li cas nws dag nkawd tuaj mus pem teb es nws tsis los mus ua nkawd luag, tsis tuaj ua nkawd luag. Ces hnub no los nkawd twb tos ib tag su ho tsis pom nws tuaj thiab ces nkawd thiaj hais tias kom kuv lawv qab los. Ces thaum no ces tus txiv hlob txawm nug lawv li ntawd ces lawv hais tias tuaj lawm no ces tus txiv hlob txawm cia li rov qab ceev nrooj tuaj mus pem teb pem no. Ces tus txiv hlob txawm tuaj mus hais qhia rau tus niam ntxawm hais tias tus uas nim no txiv ntxawm twb tuaj nag hmo lawm. Ces ob thaum no ces tsis paub xyov tus txiv ntxawm ntawd tuaj mus es nws cia li tuaj mus yos hav zoov tuaj mus dib qaib qus lawm los xyov ua li cas li lauj. Ces thaum no ces tus txiv hlob thiaj txawm tuaj mus qhia li no rau nkawd ob niam tub li ntawd tag ces tus txiv hlob thiaj hais rau tus niam ntxawm tias ua siab ntev, tej zaum nws tseem tuaj mus yos hav zoov lawm xwb. Ces hnub ntawd lawv ua teb ib tav su ntxiv ces rov rau yav tsaus ntuj ces ob tus niam ntxawm tsis tau luag pw pem teb li lawm ces nkawd ob niam tub nkawd thiaj li los mus nram tus niam hlob thiab txiv hlob lawv lub tsev nram no ces nkawd thiaj hais tias nkawd los mus nrog niam hlob lawv pw tso, saib tag kis puas pom nkawd txiv tuaj. Ntxhov ntxhov siab tsis xav ua teb li ces ntshe uas nim no tag kis nkawd yuav tsis ua teb lawm. Ces hmo ntawd lawv los mus pw ib hmo nram, los mus nrog niam hlob txiv hlob lawv pw ib hmo nram no ces tus poj niam txawm rov qab ua ib tug npau suav hais tias pom tus txiv los ces tus txiv los tib tug niag los ntshav liab vog los ntag. Thaum no mas tus poj niam tsim los mas tus poj niam txhawj heev li. Ces tag kis kiag xwb ces sawv ntxov xwb ces txawm muaj ib co Hmoob lawv tuaj nram zos tuaj. Ces lawv tuaj ces lawv txawm txhom tau ib niag qaib dib tuaj. Thaum no mas tus txiv hlob ntawd yeej paub tus qaib dib ntawd zoo hais tias yog lawv tus txiv hlob uas nim no tus txiv ntxawm ntawd mus qiv los mus, tus qaib dib uas nws mus qiv los es yuav coj tuaj dib qaib qus pem ntag no na. Ces lawv txawm tuaj txog ces lawv txawm txhom tau niag qaib dib ntawd tuaj ces txawm hais tias lawv tuaj nram kev ces cia li hnov tsauj tsauj nram qab ke, hnov ua nim no qua qua nrad xwb. Ces lawv xav hais tias ntshe yog qaib qus no ces lawv mus nyas no ua cas tib tug qaib dib tseem khi raws ib txoj hlua ces lawv cia li muab txhom tuaj lawm. Thaum no ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, Ub, tus qaib dib no yog uas nim no hlob nram zos lawv tus lauj. Ces twb yog tus hlob uas nim no tus txiv ntxawm ntawd nws mus qiv tus qaib dib no coj tuaj dib qaib qus ntag. Ua li cas nej ho pom nram kev? Ces lawv mam li qhia li ntawd rau cov uas nim no nyob pem teb pem ces ub, thaum no ces paub kiag hais tias tus txiv hlob ntawd tsis yog tuaj mus yos lawm lauj. Ntshe nws tuaj txog nram tog kev ces ntshe ua li cas rau nws lawm ntag. Ces thaum no ces tus txiv hlob pem no los lawv txhawj lawm ntag ces tus txiv hlob thiaj li hais rau lawv cov kwv tij uas nyob pem teb pem no hais tias, Ua li no na, peb sawv daws peb tso teb tseg tso, ua cas lawv cia li lam tuaj khaws tau tuaj txhom tau ua li no yawg tus qaib dib nram kev nrad ces peb sawv daws lawv kab mus nrad tso seb yawg mus dab tsi lawm. Ces thaum no ces lawv yeej me siab thiab yeej poob siab hais tias tsam ib pliag yawg tuaj ces muaj xwm dab tsi rau yawg ces yawg tuaj tsis txog lawm ntag no na. Ces tus txiv hlob thiaj hais li ntawd rau lawv ces lawv sawv daws lawv thiaj li tso teb tseg ces lawv cov txiv neej thiab tag nrho cov poj niam me nyuam sawv daws lawv thiaj txawm rov qab los ces los mus txog ntua nram qhov hais tias khaws tau tus qaib dib ntawd ces lawv thiaj txawm nrhiav tsuag tsuag ib ncig ntawd nram qab ke no tsis pom dab tsi li. Tiam sis mas lawv tab plaws sab kwj ha ntawd sab tid ces ua cas pom ntshav liab vog rau sab tid ntag. Ces thaum no ces ub, lawv poob siab nthav hais tias ntshe tsam ib pliag yog tsov tom tus txiv ntxawm ntawm no lawm lauj. Ces lawv sawv daws lawv thiaj li taug kiag cov ntshav ntawd ib pliag mus nram hav zog ces ua cas cov ntshav ntawd txawm cia li tu nrho ho cia li tsis pom li lawm. Ces thaum no ces lawv tsis pom qab nrhiav mus qhov twg li lauj. Ces thaum ntawd mas lawv yeej pom hneev tsov tsuj laug laig raws cov ntshav ntawd mus lawm thiab. Ces ub, tej zaum yog tsov tom tus txiv ntxawm ntawm no lawm lauj. Ces thaum no ces tsis pom ntshav lawm ces raws tus hneev tsov ntawd los tus hneev tsov ntawd loj thiab lauj, ces cia li tsis pom qab raws thiab ces lawv cia li rov qab los mus nram tsev. Thaum no mas nkawd ob niam tub ntawd mas los mus quaj quaj tau peb hnub peb hmo nkaus. Ces lawv tus txiv ntxawm ntawd los cia li pawv li ntawd cia li nrhiav tsis tau li ntawd li lawm. Ces thaum no ces ub, ua li cas tus tsov ntawm no yuav mus heev ua luaj li tom ob tug neeg no es peb yeej raws tsis tau li ntag. Ces thaum no lawv cov Hmoob uas lawv nyob hauv lub zos hauv tus twg los tus ntshai lawm lauj. Tus tsov no heev heev li ntawd ces lawv yeej ntshai mus liaj mus teb lawm. Yog yuav mus teb no mas yuav tsum muaj li ib ob tug txiv neej muaj phom khov kho mas thiaj tau luag mus xwb. Ces lawv feem ntau lawv yeej nyob hauv tsev lawm xwb, yeej tsis tshua mus liaj mus teb li lawm. Thaum ntawd ces lawv yeej caiv kiag tau ntshe muaj li kaum tawm hnub ntag. Ces hauv lawv lub zos hauv los nyob pem tej qab zej hauv zos tej ntug zos tej mas yeej tseem yog hav zoov laus xwb. Ces thaum ntawd txawm muaj ib hnub, hnub ntawd ces tab tom yav uas sawv ntxov kiag es lawv noj tshais tag nrho ntawd, yog cov mus liaj mus teb ces tab tom mus zom zaws ntag no na. Ces hnub ntawd los lawv cov Hmoob uas nyob hauv lub zos hauv lawv yeej tsis mus thiab, ntshai ntshai tsov ces yeej tsis tau luag mus. Ces ua cas tag kis ntawd xwb ces txawm hnov kiag ib lub suab qaib qus qua kiag pem uas lawv qaum zos tuaj pem cov xyoob pem tuaj xwb ntag. Thaum no ces lub tsev uas nyob rov rau pem qaum tshaj plaws ntag, nyob npuab kiag rau cov xyoob ntawd ntag, nws thiaj li, tus txiv tsev hauv thiaj li hais tias qaib qus ntag. Ces nws thiaj txawm nqa hlo phom ces thiaj tawm plaws ntawd nce mus nyas tus qaib qus saud ntag no na. Ces thaum nws mus mas lawv cov Hmoob uas nyob nram zos nram no lawv yeej pom nws nqa rab phom nce rau saud lawm. Ho lawv cov uas nyob hauv tsev hauv lawv yeej pom nws nqa phom ces nws hais tias nws yuav mus nyas qaib qus no lawm ntag. Ces nws cia li mus ploj ntais ces cia li tsis pom los li lawm lauj. Ib chim twb tav su lawm lawv yeej tsis pom nws los li. Ces thaum no ces uas nim no nws tus poj niam thiaj li nthe nthe cov kwv hais tias kom lawv qab mus seb ua cas tus tij laug mus poob hav qaib qus lawm los ua cas yeej tsis los li. Thaum no ces ob niag kwv nkawd thiaj li lawv qab mus txog pem no ub, ua cas pom ntshav liab vog pem xwb thiab. Ces nkawd mam saib ib ncig ntawd no pom ob peb tug hneev tsov mas loj tsis loj tsuj laug laig ntawd qawj qees xwb. Ces nkawd thiaj raws kiag cov hneev tsov ntawd mus tom ntej zog kiag no ua cas ho pom pom hneev taw zoo li yog hneev taw neeg ho. Tus hneev taw ntawd mas tseem loj tshaj nkawd tus thiab. Thaum no ces nkawd thiaj poob siab ceev ceev hais tias tus no ces yog tsov muab wb tij laug lawm lauj. Ces nkawd thiaj li rov qab nqis hlo los mus rau hauv tsev hauv no ces nkawd thiaj los mus qhia kiag rau niam tij hais tias, Ub, niam tij lauj, ntshe yog tsov muab tij laug lawm lauj. Ua cas wb mus txog rau saud ces pom ntshav liab vog ho pom ob peb tug hneev tsov tsuj log laig ntawd. Ces wb raws kiag mus tom ntej xwb ces ua cas pom ob peb tug hneev taw mas loj tseem loj tshaj wb ob tug thiab. Ces thaum no ces tus niam tij thiaj li ua nim no ntshai heev heev ces Lawv thiaj rov qab hu tsuag tsuag tag nrho lawv cov kwv tij sawv daws tuaj mus sib tham ces cov txiv neej thiaj nqa phom ces lawv thiaj ceev nrooj nce kiag ntawd mus rau saud thiab. Ub, yog li ob tug kwv hais tiag lauj. Ces thaum no ces lawv thiaj taug kiag txoj kab ntawd mus ntag. Ces zaum no ces lawv taug mus deb lawm ntag no na, lawv yeej coob tsawv thiab ces lawv yeej nqa phom khov kho ces lawv taug mus ntag no lauj. Lawv taug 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 mus ib chim, thaum ntawd mas tus noj su los muaj, tus tsis tau noj su los muaj ces thaum ntawd ces lawv yeej taug mus deb lawm thaj tsam li 2 moos 3 moos lawm ntag no los mas ces tsis pom li lauj. Ces tshaib plab heev ces lawv txawm rov qab los mus noj su. Ces lawv los mus txog nram no ces lawv thiaj li mus thov ib tug niam tais pog laus laus ntsuas xyab saib seb yog lawv tus neeg tus tsov ntawd muab kwv rau qhov twg lawm. Ces tus niam tais pog laus laus ntawd thiaj ntsuas tsuag tsuag xyab saib ces nws thiaj hais tias tus tsov no mas kwv mus tsis tau deb no, mas nej ua tib zoo nrhiav mas yuav tsum pom xwb xwb li ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj txawm tsis mus deb lawm lauj, lawv rov qab noj su tsuag tsuag tag nrho ces lawv rov qab mus nrhiav tsuag tsuag ib ncig ze ntawd ces ua cas pom ntshav liab vog ntawm ib koog hmab ntxhov tsawv ces lawv mam li nkag kiag mus saib hauv no ub, ua cas lawv tus neeg tuag tib pob hauv, ho tsov twb muab noj tag ib yam lawm. Thaum no ces lawv mam saib tsuag tsuag cov hneev taw ntawd mas tus hneev taw ntawd yog ib tug hneev tsov uas loj heev li. Ces lawv thiaj mam ncig tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawd ua cas tus hneev taw ntawd ho muaj muaj hneev tsov thiab ib pliag ho muaj muaj hneev zoo li yog hneev neeg, tiam sis tus hneev neeg ntawd mas loj heev li ntag. Thaum no ces tsis pom qab ua cas ces lawv cia li khawb tsuag tsuag ib lub qhov ua dog dig ntawd ces lawv cia li muab lawv tus neeg ntawd faus kiag rau ntawd lawm. Ces lawv thiaj rov qab ceev nrooj los mus nram tsev ces thiaj li los mus sib tham ces thiaj hais tias ua li cas tus tsov ntawd yuav txawv ua luaj li, tus hneev uas nim no tsuj ntawd ua cas ho muaj hneev tsov txuam nrog hneev neeg tib si li. Ces thaum no lawv thiaj rov qab los mus saib kiag xyab nram no no. Tus poj saub ntawd thiaj li txawm hais rau lawv hais tias yog nej xav paub ces nej kav tsij rov qab ceev nrooj mus rau saud, mas nej mus mas kuv ntseeg tau hais tias nej yuav tsum ntsib xwb xwb li ntag. Thaum no ces lawv cov neeg uas nim no lawv mus nrhiav tus tuag ntawd, tus uas raug tsov tom ntawd thiaj rov qab nqa phom ces lawv thiaj li ceev nrooj mus rau saud ntag. Ces ua cas lawv mus txog ntua rau saud mus kiag ze qhov uas nim no lawv mus nrhiav pom lawv tus neeg ntawd xwb, cas txawm sis los mus tsuj ib co hneev tshiab khiv rau lawm ntag. Ces lawv thiaj nqis kiag mus hauv qab zog no ua cas ua khaub dam nkij nkuaj hauv. Thaum no lawv thiaj maj mam xauj mus no ub, ua cas tib tug mas loj tsis loj li xwb. Ces lawv thiaj li xuas phom nphoo nphoo saum no mus. Ces thaum ntawd lawv los yeej muaj tib co phom luam zoo zoo xwb, tiam sis mas ua cas lawv cov phom yeej tua tsis raug li. Thaum lawv cov uas lawv mus ntawd ces txawm muaj ib tug nyob rau nram hav zog, ces thaum lawv tua kiag pem no ces tus tsov ntawd dhia los mus nrad ntag no na. Ces thaum uas tus tsov ntawd dhia los ces ua khaub mas dam nkij nkuaj ho los mus tsoo cov xyoob qhuav ib mas tawg plawj ploj xwb. Ces tus nyob nram no ces cia li ruam tag tsis nco qab tua li. Ces nws nyob rau sab tim no ho ib nyuag qhov siab tsawv lawm ces nws ntsia pom tus tsov ntawd khiav los ntag no na. Ces thaum uas khiav los tsis tau txog nws mas tib tug mas loj tsis loj ho duav mas ntev tsis ntev txaij nraug zees los xwb. Tiam sis ua cas thaum dhau plaws nws rau nrad lawm nws mas ntsia kiag thiab mas xav kiag tias tua no xwb. Ces ua cas nws ntsia kiag nrad no khiav tib tug txhoj paug ho khiav zoo li yog tus neeg khiav ntag. Thaum no ces nws thiaj li poob siab ceev ceev ces cia li tsis nco qab tua tag li lawm thiab ces tus ntawd cia li khiav dhau plaws rau puag nrad lawm. Ces lawv thiaj sib qw zom zaws hais tias puas raug puas raug no. Ces lawv sawv daws lawv thiaj nqis zom zaws los mus saib hauv kwj ha no yeej tsis pom ntshav li. Lawv cov mos txwv uas lawv tua mas mus raug tej xyoob ntawd tawg tag li xwb. Ces lawv thiaj li mam raws los nram hav zog nram no ces lawv mam li los mus saib nram qhov uas tus nyob nram qab zog nram no pom zoo li thaum nws pom khiav tib tug txhoj paug zoo li yog neeg nrad. Lawv mam los mus saib cov hneev taw nrad ces ub, ua cas cov hneev taw nrad ces yog tsuj cov hneev taw loj loj npaum nkaus li neeg ntag. Ces thaum no ces nws thiaj li mam qhia rau lawv hais tias nws yeej pom kiag ntawm nws ob lub qhov muag lawm. Tus no thaum lawv tua kiag pem ces pom nws khiav los ces khiav zoo li tug tsov ntag, tiam sis thaum dhau plaws nws rau nrad lawm ces khiav tib tug mas loj tsis loj siab tsis siab, zoo nkaus li yog tus neeg ntag, khiav ntsug ntag. Ces thaum no ces nws qhia li no rau lawv tag ces uas nim no tua tsis tau thiab lauj, ces lawv thiaj txawm rov qab los mus nram zos lawm. Thaum uas lawv los mus txog nram zos ces lawv thiaj los mus tham qhia rau tus poj saub ntawd ces nws thiaj hais rau lawv hais tias Tus tsov no mas raws li nws saib mas tseem yuav tom lawv cov neeg coob heev ntxiv. Ces nws thiaj mam tham qhia rau lawv hais tias raws li nws saib mas yuav raws li tej laus thaum ub uas lawv pheej hais tias yog tswv xya no lawm. Ces thaum no tus poj saub no hais li no rau lawv ces thiaj ua rau cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos hauv lawv ntshai heev, ces lawv thiaj tsis muaj tus twg kam tau luag nyob hauv lawv lub zos hauv. Ces ib nyuag ntu tom qab no xwb ces lawv txawm tawm khiav tag li lawm. Sab zos Tij Toog los mus rau zos Xub Phuas, ze rov rau sab Naj Yuam Xwm Yuam ntawd, es peb ib tsoom phooj ywg sawv daws kom peb sawv daws nkag siab hais tias nyob rau cov zos ntawm no yeej yog tib co zos hav zoov loj loj xwb. Es kuv twb ho tau muab tham txog cov zos ntawm no ntau zaj xwm txheej uas dhau los lawm, tsis hais xwm txheej dab phim nyuj vais lossis tsov lossis lwm yam, kuv yeej tau muab tham txog cov zos ntawm no dhau los lawm thiab. Tiam sis mas kom peb sawv daws ho nkag siab hais tias cov zos ntawm no yeej nyob npuab rau hav zoov hav tsuag, teb chaws Los Tsuas ces hav zoov hav tsuag tsuas luaj li cov zos ntawm no lawm xwb, ces thiaj li muaj ntau yam xwm txheej tau tshwm sim heev li. Es peb ho tig los mus mloog zaj uas nim no tsov tom tus yawg Aiv Ntsuj no seb ho yuav tham tau lom zem mus zoo li cas. Mas raws li tus niam no yawg laus Cawv Muas Lauj no nws tau muab tuaj mas tus yawg laus Cawv Muas no, niam no mas nws nyob rov rau sab Nab Thuais lawm. Thaum ntawd mas nws nyob ze rau sab Mees Hooj ntawd no na, mas yawg laus Cawv Muas yeej paub txog tej xwm txheej no zoo heev. Ces kuv kuj ho tsis tau nug txog yawg laus Cawv Muas hais tias ua li nyob rau xyoo ntawd xyov yuav yog kiag rau xyoo twg lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yawg laus Cawv Muas kuj laus kawg nkaus lawm thiab tsis paub xyov yawg laus Cawv Muas kuj ho puas nco qab lawm. Ces kuv tsuas nug zaj xwm txheej xwb mas yawg laus Cawv Muas mas nws hais li no na. Nws hais tias nyob rau sab roob Xam Leej ntawd mas thaum ntawd mas yeej tsis muaj pes tsawg lub zos no. Nws hais tias muaj ob lub xwb, kiag ntawm tus taw roob Xam Leej lossis lub roob Xam Leej ntawd ces ntxeev hlo sab roob Xam Leej ntawd rov rau sab puag nraud ces yog zos Muas Oo, yav uas Moos Cab ze Moos Om Moos Oo ntawd lawm. Ces nram qab nram no ces yog zos Xub Phuas los mus rau zos Naj Yuam Xub Yuam no na. Ces thaum ntawd ces hais li uas tus yawg laus Cawv Muas no hais ces tom qab thaum cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv twb khiav tawm teb chaws tag nyob rau sab roob Xam Leej zos Tij Toog ntawd twb tsis muaj neeg nyob lawm no los mas. Ces yog li ntawd mas raws li kuv kwv yees ces ntshe yuav yog thaj tsam li xyoo 1989 los mus rau xyoo 1990 ntawd. Mas tom qab thaum ntawd ces cov kwv tij Hmoob uas nyob ze rau sab roob Xam Leej ntawd lawv thiaj mam li tawm los. Ces thaum ntawd ces tus yawg nim no Aiv Ntsum lossis tus yawg no mas ib txhia lawv ho muab hu ua Aiv Ntsum, ho muaj ib txhia mas lawv hu ua Ntsum Maiv no na. Mas tus yawg Aiv Ntsum lossis tus yawg Ntsum Maiv no mas thaum ntawd hais li ntawd mas yawg kuj tsis yog nyob puag pem zos Tij Toog thiab, thiab yawg kuj ho tsis yog nyob rov qab los mus rau nram zos Xub Phuas thiab. Hais li ntawd ces nim no tus yawg laus Cawv Muas no nws hais mas nws hais tias nyob ntawm Paj Xeem pem toj zog no na. Ces kuv kuj tsis paub hais tias ua li Paj Xeem no nws ho nyob qhov twg thiab, tiam sis tus yawg laus Cawv Muas no nws hais tias Paj Xeem no ces lub npe hais tias Paj Xeem no xwb ces cov Hmoob uas nyob txij ntua ntawm Mees Hooj ntawd rov qab rau puag pem Xub Phuas ces lawv yeej paub tas li. Ces yog koj tham mas yog hais tias cov Hmoob ntawd leej twg hnov mas lawv yeej paub txog Paj Xeem qhov chaw nyob li. Los mus rau niaj hnub niam no mas Paj Xeem tseem nyob pem no na. Ces yawg laus Cawv Muas hais tias nyob ntawm Paj Xeem pem toj zog, mas thaum ntawd mas tus yawg Aiv Ntsum lossis tus yawg Ntsum Maiv no mas lawv nyob rau pem. Ces tom qab thaum uas cov Hmoob ntawd khiav los tag ces yawg Ntsum Maiv mas nim no yawg yog Hmoob Vaj no na, ces yawg yeej muaj kwv tij nyob Huaib Pam Mooj ntau thiab muaj kwv tij nyob Xub Phuas thiab. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsum Maiv cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob nram Xub Phuas no los kuj ntau thiab ces yawg Ntsum Maiv thiab pog Ntsum Maiv nkawd thiaj tso xov rau cov neeg yos hav zoov hais tias kom tuaj mus nrog yawg Ntsum Maiv thiab pog Ntsum Maiv nkawd pab nkawd luaj teb yeeb es pab nkawd ntov ntoo, rau qhov thaum ntawd mas nyob rau sab ntawd mas xyoob ntoo tej loj loj tas zog. Ces thaum uas yawg Ntsum Maiv los yog yawg Aiv Ntsum no nkawd tso xov los mus rau cov kwv tij nram no ces thiaj li muaj nim no lawv peb yig kwv tij, tiam sis cov nram no mas yog cov hluas no na, yeej tseem muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li uas nim no 30 40 xyoo ntawd xwb. Ho yawg Ntsum Maiv ntawd no mas yawg yeej muaj hnub nyoog thaum ntawd ces yeej thaj tsam 50 ze 60 nyob lawm. Ces lawv thiaj muaj peb yig kwv tij nram uas zos Xub Phuas nram no thiaj hais tias, o, yog uas nim no yawg Ntsum Maiv nkawd rov qab mus luaj teb yeeb puag pem ces nim no nrog yawg Ntsum Maiv nkawd mus tso, ib leeg mus luaj ib qho es thiaj tau nim no me ntsis tshuaj toj siab coj los mus ua tshuaj. Thaum ub mas koj yuav thov ib tug txiv neeb txiv yaig, Qhov twg es txawj ua neeb ua yaig tuaj mus pab yus kho mob kho ntsaj no mas koj yuav tsum muaj cov tshuaj toj siab lossis nim no yuav tsum muaj li ib txiaj yeeb tej coj mus nim no thov mus muas tus txiv neeb ntawd kom tus txiv neeb ntawd tuaj mus pab ua ib thaj neeb kho yus mas yuav tsum siv tus nqi thaj tsam li ib txiaj yeeb no na. Mas cov txiv neeb thaum ub mas yog cov nim no ho tsis haus cov yeeb dub no los kuj tsis luaj twg, ho yog cov twg lawv ho haus cov yeeb no no mas yuav tsum siv tus nqi thaj tsam li ntawd mas thiaj li muas tau luag lub dag lub zog tuaj mus kho yus. Ces thaum ntawd ces thiaj muaj peb yig kwv tij lawv tseem hluas muaj zog khov kho nram zos nram no, nim no lawv thiaj li hais tias uas lawv yuav tuaj mus nrog yawg Ntsuj Maiv luaj teb lawm puag pem nim no zos Tiv Toog pem. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li tuaj, ces lawv tuaj ces lawv yeej tsis coj poj niam me nyuam tuaj na. Koj tuaj ces koj tsuas yog muaj, yog hais tias koj muaj li ib ob tug kwv tej es yeej ua ua tau kev mus hav zoov hav tsuag tej lawv yeej mus mus tau lawm ces lawv coj tuaj mus pab luaj teb, tso luaj teb yeeb xwb ces tsis luaj ntau thiab. Ces thaum ntawd ces lawv tuaj ces tuaj mus txog rau puag pem yawg Ntsuj Maiv nkawd pem no ces thiaj hais tias nim no lawv sawv daws tuaj txog lawm ces kom mus. Ces yawg Ntsuj Maiv lawv mus ces thaum ntawd ces hais tias nim no nyob rau puag pem hav zoov pem mas uas niag hav zoov tej lam lam cum xwb thiab ces tej zaum yuav luaj tsis ntev ces lawv ev txhuv tsis ntau no na. Ces lawv txawm mus txog rau puag pem hav zoov ces mus luaj teb yeeb puag pem ces luaj luaj ntev ces lawv cov txhuv yuav tag lauj. Ces thaum no ces nim no thiaj hais tias ua li no, nyuam qhuav ntov tas tej xyoob tej xwb ces tseem tshuav cov ntoo loj ho tsis tau ntov ces ua no na. Nim no yawg Ntsuj thiab pog Ntsuj neb laus lawm ces neb nyob puag pem uas teb yeeb pem no tos tso peb cov hluas peb rov qab mus ev ib leeg ib nra txhuv tuaj tso, kom peb sawv daws sib pab khees ntov kom tag nrho cov ntoo no kom tiav tso peb mam rov qab. Ces cov hluas lawv txawm hais li no ces thaum ntawd ces yawg Ntsuj thiab pog Ntsuj nkawd thiaj hais tias ua li, yog li ces nim no cov hluas lawv kav tsij mus ev txhuv tsuag tsuag tuaj es yawg Ntsuj nkawd mam mam ntov ntoo pem no tso uas lawv sawv daws tuaj txog ces lawv mam rov qab sib pab ntov. Ces thaum no ces nim no cov niag hluas lawv txawm los mus tsev lawm. Ces thaum ntawd mas yawg Ntsuj Maiv thiab pog Ntsuj Maiv nkawd nyob pem no mas yawg Ntsuj mas yawg yeej muaj phom Hmoob tej khov kho, muaj phom luam tej tib si no na. Ces los mus kiag rau tag kis thaum uas nim no cov hluas lawv los mus ev txhuv ev khoom puag nram zos nram no tas lawm ces thaum ntawd ces pog Ntsuj thiab yawg Ntsuj nkawd pw ib hmo kaj ntug tag kis ces yeej tsis hnov suab tsov tsis hnov suab dab tsi no na, lawv tuaj tau npaum ntawd hnub tsis hnov suab tsov li ntag. Ces tag kis ntawd ces nim no yawg Ntsuj thiaj hais rau pog Ntsuj hais tias, Au, koj niam na, nim no kaj ntug lawm ces koj ua tshais noj tso, kuv rov qab mus kho lub niag yaj choj pem khees ua tsuag tsuag kom tau tso es kuv nim no yuav mus ntov tsob niag ntoo pem. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsuj thiaj txawm hais li no rau pog Ntsuj ces yawg Ntsuj txawm mus lawm. Ces tsob ntoo ntawd mas yeej tsis nyob deb deb no na, heev kawg los ntshe xyov puas txog 80 mev ntawm uas nim no lub tsev teb mus rau pem tsob ntoo yawg Ntsuj ntov pem. Thiab yeej ho yog nyob hauv teb lawm yeej luaj tej xyoob tej yeej du lug lawm ces pog Ntsuj nyob nram no ces yeej pom yawg Ntsuj ces yeej ua khaub cos nto hom ntov ntoo ces yeej nim no nrov tub tawj pem ntag. Ces thaum ntawd ces pog Ntsuj txawm rau rau siab ua tshais ces nim no yawg Ntsuj txawm mus kho kho tau niag yaj choj ces yawg Ntsuj txawm nce mus saum lub yaj choj ces txawm mus nim no ntov tsob niag ntoo ntawd. Ob, ces tag kis ntawd ces tsov los ntag no lauj. Yawg Ntsuj mas lawv tuaj mus tau npaum li ntawd hnub ces nim no yeej tsis hnov txog tej suab tsov tsis hnov txog tej yam ntawd li ces yawg Ntsuj mus ntov ntoo ces yawg txawm tsis nqa phom ces los mus rau tag kis ntawd kiag ces yawg Ntsuj nyuam qhuav mus kho kho tau yaj choj txawm ntov ntoo nrov tuj tawj tuj tawj pem ces pog Ntsuj yeej hnov yeej ntov ntoo tuj tawj tuj tawj pem ntag ces pog Ntsuj ua tshais twb ua tshais tsis tau tau, nyuam qhuav muab mov ncu rau hauv qhov cub xwb ces pog Ntsuj txawm los mus zaum ntawm txaj ces txawm pheej zaum ntsia lub niag qhov cub thiab txawm pheej mloog yawg Ntsuj ntov ntoo. Ua cas yawg Ntsuj ntov ntov ib nyuag pliag ces ua cas pog Ntsuj los yeej hnov ho yawg Ntsuj los yeej hnov ntag no na. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces txawm hnov tib lub suab los nkoos ntag, Yawg Ntsuj, los noj mov! Yawg Ntsuj, los noj mov! Txawm hnov hais tib lub niag suab los nkoos li no ntag. Ub, thaum no mas tsis paub xyov yog tus tsov ntawd nim no nws nyoog es ntshe nim no muaj dab poj ntxoog tej nrog tus tsov ntawd ces ntshe tus uas nim no tej dab poj ntxoog tej Nim no yeej siv lub suab ntawd ces yus hnov ua lo lus li no los xyov yog ua li cas li no na. Tiam sis thaum ntawd ces pog Ntsuj nyob nram tsev teb nram no ces pog Ntsuj yeej hnov lub suab ntawd meej meej li ntawd thiab ntag ces ua cas cov niag hluas lawv twb mus tsev tas lawm ua cas leej twg tseem tuaj mus hu tib lub suab hluas nkoos pem hu hu yawg Ntsuj kom los noj mov thiab, twb ua tsis tau tau tshais. Ces thaum no ces pog Ntsuj ntsia nram no mus ces yawg Ntsuj ntov ntoo tas zaj tas zog nrad ces hais hais ob peb suab ces thaum ntawd mas nim no pog Ntsuj yeej tsis tau pom tus ntawd li thiab no na. Ces pog Ntsuj los ho tsis nco xav hais tias nim no yuav yog tsov thiab lauj, xyov yog lub suab ntawd nws nrov nws qhov twg tuaj ces nim no pog Ntsuj saib zoj ces ntxim li yog yawg Ntsuj hnov lawm thiab ntag ces thaum ntawd yawg Ntsuj txawm nim no tso kiag rab taus ces txawm mloog, mloog mloog tas ces ua cas pog Ntsuj ntsia no yawg Ntsuj txawm nqis saum lub yaj choj los lawm ntag lauj. Nqis los ces maj mam nqis nqis los mus txog ntua hauv av ces thaum ntawd ces pog Ntsuj yeej nyob nram no ntsia zoo zoo pom tseeb tseeb pem ntag no na. Yawg Ntsuj nyuam qhuav txog ntua hauv av xwb ces pom tib tug mas loj tsis loj ho duav khau ceev mas daj daus daj daus tom ntug teb los ces teb os nkaus yawg Ntsuj ces thaum ntawd ces hu yus, yawg Ntsuj ces cia li ob ntiag ob ntiag ntawd xwb ces niag tsov ntawd cia li muab yawg Ntsuj kwv khiav lawm no lauj. Ces thaum ntawd mas pog Ntsuj mas ntshai tsis ntshai li lauj, ib ce tuag tag. Nim no niag poj niam xwb ces tsis tau tua phom dua thiab ces pab tsis tau yawg Ntsuj li lauj. Ces cia li ua ib ce tuag tag ntawd ces tshee tshee ces muab qhov rooj khawv khov kho rau. Ces tus tsov ntawd yeej kwv yawg Ntsuj lawm li ntag no na. Ces tus pog Ntsuj no ces nyob nyob ib chim tsaus ntuj, twb dhau hnub ntawd twb tsaus ntuj lawm, pog Ntsuj mam li nco tshaib plab ces niag qhov ncauj tsuag tas ho kua muag quaj quaj ib hnub ces nim no kua muag ntub plhu tej qab ntsev tas ces pog Ntsuj tshaib tshaib plab ces lam los mus muab ib qho niag mov coj los mus cua. Tas ntawd ces pw hmo ntawd ib hmo kaj ntug ntsiag to no, cov hluas los tsis tau tuaj ho tsov los los mus muab yawg Ntsuj kwv lawm ces nws pw tib leeg ib hmo kaj ntug ntsiag to ces tag kis ib hnub los cov hluas lawv tuaj tsis tau txog lauj. Ces twb tav caij thaj tsam ntxoov ntxoo los luas kiag lawm ntag no na. Ces thaum ntawd kiag ces txawm hnov tsov los mus nyooj pem luag teb ntag. Hnub qaij nrus ho ntxoov ntxoo los luas rau hauv tej niag vos hav los tej niag taw roob tej lawm ntag ces hnov nrov mloog mloog li no puag pem nim no luag teb pem tuaj ntag ces thaum no ces pog Ntsuj ces tsis tau luag li lauj. Tsis tau tua phom dua li los pog Ntsuj lam mus muab nim no yawg Ntsuj rab phom AK coj los mus tuav tuav, coj los mus puag puag ntshai heev lawm ces yeej tsis paub hais tias xyov yuav txo li cas li no na, xyov yuav txo nim no tus txheem qib los sis yuav txo uas nim no cov mos txwv ntawd li cas thiaj li tawm li lauj, twb tsis paub ntag thiab. Ces pog Ntsuj lam muab rab phom ntawd coj los mus tuav tuav ces nim no muab qhov rooj khi khov khov rau ces tus tsov ntawd mas ntshe tej zaum uas thawj hmo ces ntshe nws noj yawg Ntsuj tsis tau tag ces nws kwv yawg Ntsuj ces tsuas yog kwv mus noj rau pem luag teb pem xwb no na. Ces los mus rau hmo tom qab ntawd ces nws rov qab los mus noj dua. Ces nws thiaj los mus nyooj pem luag teb pem ces pog Ntsuj mas ntshai tsis ntshai ces nyob nyob ib hmo ntawd ces nim no tus tsov los mus nyooj nyooj ib chim tav thaj tsam li ntuj sib faib sia dua ntawd xwb ces txawm ntsiag lawm. Ces thaum no mas pog Ntsuj mas ntshai tsis ntshai li lauj, nyob nyob ib hmo kaj ntug tag kis ib tav su ces mam li hnov cov hluas lawv tham lub loos lub loos tuaj txog puag hauv tiaj ces thaum no ces pog Ntsuj mam li xav hais tias ntshe tej zaum cov hluas tuaj lawm no na. Ces pog Ntsuj mam li nyob ntawm uas qab txag ntawd xauj ntawd rau nrad ces ua cas pom cov hluas tuaj nroo ntws nrad lawm tiag ntag, ib leeg es ib nra txhu tuaj. Ces thaum no ces pog Ntsuj mas mam li ua suab nqaj to pem no ces cov hluas lawv tuaj txog ces pog Ntsuj ces quaj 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 ces pog Ntsuj mam li qhia rau cov hluas lawv hais tias, Nej mus kiag tsev lawm ces tag kis ntawd xwb ces tsov twb los mus muab yawg Ntsuj lawm. Ces thaum no ces pog Ntsuj nim no lawv tuaj txog ces lawv tuaj mus noj tsuag tsuag ib leeg ib qho mov tag nrho xwb ces pog Ntsuj lawv sawv daws cov hluas ntawd mam nqa phom, nta phom qhuj qhawj ces mam nqa phom ces mus rau pem lub yaj choj. Pog Ntsuj hais tias pog Ntsuj yeej ntsia ntsoov tsov los mus coj kiag yawg Ntsuj pem lawm ntag no. Ces thaum ntawd ces lawv mam mus txog rau pem lub yaj choj ces kiag ntawm qhov uas pog Ntsuj pom tus tsov tib plhaw rau yawg Ntsuj ntawd ces ntshav yeej liab vog ntawd rau puag pem luag teb lawm. Lawv raws raws mus txog pem ces ua niag tsov twb muab yawg Ntsuj noj tas nim no tej nqaij zoo lawm no lauj. Ces tshuav tej niag pob txha ua dog ua dig ces ntshe niag tsov ntawd twb tsis los mus noj lawm. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsuv ces twb tsis tshua zoo saib lawm ces thaum no ces thiaj hais tias, Ub, niag tsov no, niag no los mus muab yawg Ntsuv li no lawm ces ntshe peb yuav tau sawv daws sib pab coj yawg Ntsuv mus nram tsev tso lauj. Ces thaum no ces cov hluas lawv sawv daws nim no thiaj li sib pab txua tsuag tsuag tau uas ib lub niag u xyoob, muab xyoob coj los mus fiab tsuag tsuag tau kiag ib lub u xyoob ces thiaj muab yawg Ntsuv tso rau saud ces thiaj muab kwv los mus rau nram tsev no nawb. Los mus txog nram tsev nram no ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces hnov niag tsov nyooj laws los mus pem luag teb pem thiab ntag. Ces thaum no ces cov hluas saib zoj tus pem ces yog tus tsov uas tom yawg Ntsuv ntag no nawb. Ces thaum no ces lawv thiaj li nta hlo phom nram no ces rau ntua rau tib tag rau ces niag tsov ntawd cia li daj daum daj daum ntawd los mus raws hauv teb hauv rau hauv kiag hauv uas tiaj hauv. Ces thaum no ces lawv cov uas nyob pem no ces lawv yeej xuas phom tim no loos rau ntag no nawb, yeej pom tus tsov ntawd ces daj daum daj daum li. Nim no koj tso tej aub tej caum kauv caum npua teb es yeej dhia npaum nkaus cov aub ntawd ntag. Ces thaum no ces lawv xuas phom rau ces nphawv nphoo nphawv nphoo rau ces niag tsov ntawd cia li dhia dhia mus ploj rau tom luag tom uas nim no qab teb ntug teb tod ces cia li ploj pawv rau tod lawm. Thaum ntawd ces niag tsov ntawd los yeej loj heev thiab ces ub tsis tau luag mus raws thiab lauj. Ces yuav cia uas nim no yawg Ntsuv nyob ntev los tsam ib pliag nim no ho tsis zoo saib thiab ces lawv sawv daws lawv thiaj muab yawg Ntsuv kwv los mus tsev. Kwv los mus txog rau nram tsev nram no ces coj yawg Ntsuv coj los mus rau tim ntug zos ces mus tham qhia rau cov kwv tij sawv daws puag nram zos nram no ces thiaj hais tias nim no niag nqaij pos muab lawm ces kav liam txhob coj los mus hauv zos es lawv ntawg me ntsis ua dab ua qhua rau puag tim ntug zos xwb ces muab coj mus faus lawm xwb. Ces thaum no ces cov kwv tij lawv thiaj li thov tsuag tsuag nim no tshwj kab kav xwm muam phauj txiv dab laug tuaj ces lawv thiaj li tuaj txog ntua ces nim no coj tau tus txiv taw kev tuaj txog ces thiaj coj yawg Ntsuv rov qab coj mus nim no nqa yawg tej tsho tsuj tsho npuag puag tim zos qub zos laus los ces coj los tag ces tshuab tsuag tsuag ib zaj qeej ntawg tsuag tsuag rau tag nrho xwb ces lawv cia li tua kiag ib tug nyuj ntawd ces lawv cia li coj yawg coj mus faus lawm no lauj. Ces tom qab ntawd los ces twb tav tau lub nyas uas luaj luaj teb lawm. Thaum no ces ub yawg Ntsuv lawv cov teb pem los lawv twb mus luaj tau ntau lawm no lauj. Thaum ntawd mas yawg Ntsuv nkawd yuav luaj ib nyuag qhov rau tom tw roob tom no, luaj cia cog nplej, yog tuaj mus zov teb yeeb nim no tsam lwm hnub ho tau uas hlais cov nplej ntawd muab cov nplej ntawd los mus noj thiab. Ces thaum no ces yawg Ntsuv nkawd cov teb pem mas yeej ntau thiab, cov uas cov kwv tij lawv nyob puag nram Xu Phua nram no tuaj pab los yeej luaj tau ntau lawm thiab. Ces thaum ntawd ces cov kwv tij lawv ces tus kam tuaj los tuaj na, ho tus tsis kam tuaj los tsis tuaj lawm. Ces thaum no ces lawv cov hluas ntawd ces muaj ib tug tsis kam mus ua cov teb pem lawm ntag no na. Ces ua li cas los cov teb pem twb ho mus muab luaj tau tag, khuv xim thiab lauj, mus luaj tau ntau hnub lawm thiab. Nim no teb txias txias ntxim zoo zoo yeeb tas zog ces thiaj nyob hauv lawv lub zos hauv thiaj muaj ib tug yawg uas yawg Tsawv Nplooj no, tus yawg Tsawv Nplooj no los kuj nyiam cov tshuaj toj siab ntawd kawg nkaus thiab. Ces thiaj li hais tias mus yaum yawg Tsawv Nplooj seb daim teb pem lawv sawv daws, yawg Ntsuv lawv sawv daws lawv twb luaj tas lawm, cia li kheev mus hlawv ces cog yeeb rau lawm xwb, ces kom mus yaum yawg Tsawv Nplooj seb yawg Tsawv Nplooj puas mus no na. Ces ob tug hluas ntawd nkawd thiaj li tuaj mus nrog yawg Tsawv Nplooj tham ces thiaj tias, Au, yawg Tsawv laus, peb cov teb pem mas peb yeej luaj tau tas tib si lawm ces nim no wb ob niag hluas wb ho siab tsis tau tawv pes tsawg thiab, ces xav tuaj mus yaum koj tso seb koj puas xyeej, yog koj xyeej no ces, yog koj nquag koj xyeej no ces koj nrog wb tso peb sawv daws mus sib ua luag ua kom tas cim teb pem. Ces nkawd thiaj tuaj mus yaum tau tus yawg Tsawv Nplooj li no ces yawg Tsawv Nplooj thiaj hais tias, Yog nej ho muaj teb tej lawm ntau los mus ces mus xwb tiag. Ces thaum no ces tus yawg Tsawv Nplooj no thiaj li hais li ntawd rau ob tug hluas ntawd ces thiaj hais tias, Yog li ces npaj na, npaj tso li ib ob hnub tom ntej no ces peb npaj peb mus hlawv, tso hlawv tas ces yuav cog yeeb rau. Ces thaum no ces lawv thiaj li sib yaum tau li ntawd ces npaj tua txhuv ib ob hnub ntawd tag nrho txhij txhij ces yawg Tsawv Nplooj thiab pog Tsawv Nplooj thiab uas nim no ob tug hluas ntawd lawv txawm mus rau puag pem nim no yawg Ntsuv lawv cov teb yeeb puag pem no na. Ces lawv mus txog rau puag pem ces ub, lawv mus mas teb mas tuag tuag daj rhuv ces lawv txawm mus txhuam ntais rau teb lauj, ces mus hlawv teb tag ces Kiag tag kis thaum uas lawv hlawv teb tas ntawd ces lawv txawm taug raws tej qab teb luag teb ntawd ces lawv thiaj taug mus rau pog tom ntug teb rov rau sab qab tsawv ces lawv thiaj mus pom tuag tib tug tib pawg pob txha mas loj tsis loj tod ntag ces thiaj li hais tias tus no ces ntshe yog tus tsov uas nim no tom yawg Ntsuv ntag lauj. Ces thaum ntawd ces kuj ho tsis paub hais tias yuav muab tej pob txha tsov no khaws coj los mus nim no npaj cia yuav tau muag li nim no thiab lauj. Thaum ntawd ces niag uas tua ces yuav tua noj nqaij tej xwb ces cia li kav liam tsis khaws txog cov pob txha ntawd li ntag no na. Ces xyoo ntawd ces lawv txawm tseb yeeb tag ces twb tom qab thaum uas twb hlais hlais yeeb lawm no na. Ces thaum ntawd ces lawv sawv daws mas lawv yeej peb yig lawv tuaj mus pw hlais yeeb ntag no los mas, rau qhov lub niag hav zoov ntawd ces muaj ntsis txias thiab ces tsis tshua tau luag ces nim no lawv peb lub tsev teb ntawd mas lawv ho ua ib leeg nyob rau ib qho lawm. Ob tug hluas ntawd ces nkawd ho pw rau hauv tiaj lawm. Ho tus yawg Tsawv Nplooj no no ces yawg thiab uas pog Tsawv Nplooj nkawd txawm tuaj mus pw nim no pog uas nim no Ntsuv thiab yawg Ntsuv nkawd lub tsev puag saum ntav toj saum teb saud. Ces thaum ntawd ces ua cas txog lub nyuag uas hlais hlais yeeb ntag no na, ua cas lawv noj hmo tag nrho ntawd xwb ces txawm rov qab pib hnov tsov nyooj ntag no lauj. Txawm hnov mlaug mlaug li no puag pem luag teb tuaj ces ntshe lub hav zoov no tseem tshuav tsov lauj. Ces thaum no ces yawg Tsawv Nplooj thiab pog Tsawv Nplooj lawv yeej tsis tau luag tawm qhov twg li ntag no na. Los mus rau tag kis kaj ntug ntawd ces lawv txawm tsis mus hlais yeeb ces nim no pog Tsawv Nplooj nkawd txawm nqis los mus rau puag hauv teb hauv no. Los mus txog rau hauv ob tug hluas hauv no ces yawg Tsawv Nplooj txawm los mus hais rau ob tug hluas hauv no hais tias, Ob yawg, nim no nag hmo neb puas hnov suab dab tsi? Ob yawg nyob deb lawm ces ob yawg tsis hnov no na. Ces yawg Tsawv Nplooj thiaj li hais rau ob yawg hais tias, Ob yawg na, tej zaum sab hav zoov no mas tej zaum yuav tsis tau tag rau tus nram qab teb nrad na. Nag hmo los mus ua mas hav zoov txias zias puag pem roob tuaj xwb ntag, ntshe neb tsaug zog lawm los ua cas neb ho tsis hnov. Mas nag hmo mas nim no neb pog Tsawv wb mas tshee ib hmo pw tsis tsaug zog li. Ces ib chim na sawv daws yuav tau, nim no nej cov tub nyab sawv daws nej yuav tau tuaj mus rau puag saum nim no pog Tsawv wb saud tso, peb sawv daws mloog seb puas hnov quaj li cas tso. Nim no yuav tau tawm tswv yim ua li cas los kom peb hlais kom tag peb cov yeeb no, kom tag peb cim yeeb no tso peb mam rov qab nawb. Ces thaum no ces pog Tsawv Nplooj thiab yawg Tsawv Nplooj nkawd txawm mus hais li no rau ob yawg hluas puag hauv qab teb hauv. Mus tham li ntawd tag ces hnub ntawd ces lawv yeej tsis ua teb li ntag no na. Nyob ces yeej mloog rawv seb puas hnov tsov nyooj puas hnov tsov quaj xwb. Ces thaum ntawd ces lawv nyob nyob ib hnub hauv uas nim no lawv lub tsev teb puag hauv tiaj hauv ces ib chim tav thaj tsam li 3 moos nyob ces ntsiag to tsis hnov quaj. Ces yawg Tsawv Nplooj thiab lawv cov hluas cov tub nyab hauv sawv daws lawv ob yig hauv lawv thiaj tias, Ua no, niag uas nim no hav zoov loj loj tsis tau luag ces neb txhob nyob hauv no lawm tso, peb sawv daws mus nyob saud lawm xwb. Ces thaum no ces lawv thiaj li sau nra hauv nim no ob yig tub nyab hauv teb hauv nce los mus rau saum yawg Tsawv Nplooj nkawd saum no ces tuaj txog saum no ces yawg Tsawv Nplooj thiaj hais rau ob tug hluas tias, Ua no na, kav xyeem thaum uas tseem ntxov no ces peb sawv daws kav tsij sib pab nim no mus khaws ntoo tej los mus xov tsev na. Ces thaum ntawd ces yawg Tsawv Nplooj lawv peb leeg txiv tub yawg tub ntawd lawv thiaj li mus khaws cov nim no tog ntoo tej uas kub hnyiab tej ntoo tej luaj ncej puab luaj plab hlaub ntug tej los mus xov los mus tsa txiav txheem zoo zoo rau lub tsev kom khov kho tsam ib pliag nim no tsov lam los mus ncaj hauv teb ces thaum ntawd thiaj li yuav nim no khov no na. Ces lawv thiaj txawm khaws khaws ntoo sib pab thaiv rau tej sab phab ntsa uas nim no pos zog, muab thaiv tau khov kho rau ces ua cas hmo ntawd ho ntsiag to tsis hnov nim no tsov los mus nyooj lawm. Ces los kiag rau hnub tom qab ces yawg Tsawv Nplooj thiaj hais rau ob yawg hluas ntawd tias, Nag hmo tsaus ntuj lawm peb thaiv tsis tau tag ces hnub no na, hnub no peb uas txhob ua teb tso, peb sawv daws nim no rov qab sib pab xov kom tag nrho thoob plaws lub tsev no mas thiaj li yuav tau luag kaj siab. Ces thaum ntawd hnub ntawd ces lawv thiaj sawv daws rov qab los mus khaws ntoo thaiv ib hnub thoob plaws lub tsev ntawd. Ces los kiag rau hnub tom qab ntawd los kuj ho tsis hnov nyooj lawm thiab ces lawv thiaj txawm rov qab mus hlais yeeb, rov qab kiag thaum tsaus ntuj kiag ntawd xwb ces lawv txawm rov qab mus hlais yeeb ntag no na. Hlais yeeb ces hlais hlais yeeb, tag kis sawv ntxov tuaj mus sau yeeb dua. Ua cas tag kis sawv ntxov ntawd ces txawm hnov tsov nyooj lawg puag tim tiaj tuaj ntag ces tus tsov no mas ntshe nws yeej nyob thoob plaws tej hav zoov ntawd ntag. Ces lawv nyuam qhuav sau sau yeeb ntshe twb sau tsis tau no pes tsawg duav no na, ces twb hnov tsov nyooj lawg li ntawd lawm ces lawv sawv daws lawv thiaj rov qab hlo los mus rau pem nim no tsev teb pem no ces rov qab los mus nkaum ces nim no cov yeeb nag hmo ho hlais lawm thiab ces tsam ib pliag tshav ntuj tej tuaj ces ho ziab ces ho tsis zoo nkauj lawm. Ces thaum no ces lawv thiaj li hais tias nyaj tsis ntshai thiab, peb peb leeg peb uas nim no txhob nyias mus sau nyias cov lawm na, peb sib pab sau. Ces lawv yeej nqa phom tib si, yeej kwv phom khuam phom nrog yus tib si, phom ces yeej nkaug mos txwv zoo zoo txo hab zoo zoo lawm. Ces lawv thiaj peb yig ntawd mus sib pab sau yeeb, sau koj daim tag ces mam mus sau kuv daim ces tag kis ntawd lawv sib pab sau li ntawd ib tag kis, tus tsov no kuj tsis tau tawm los mus hauv teb, tsis tau los mus nim no ze lawv thiab no na. Los mus rau kiag ib chim tsaus ntuj kiag es lawv pib rov qab mus hlais yeeb zom zaws. Ub, nyuam qhuav mus hlais kiag tau ob peb riag xwb ces ua cas txawm sim hnov hu hu puag pem luag teb tuaj ntag. Mas ntshe thaum ntawd ces ntshe tus tsov ntawd twb los mus ze teb es ntshe twb yuav rov qab tom lawv li nim no tom yawg Ntsum thiab ntag no na. Ces lub suab no mas tej zaum uas nim no yog lub suab tsov nyooj xwb, tiam sis yus nyob hauv teb nyob niag hav zoov loj ces tej tsiaj ntawd xyov nws muaj nws dab tsi nrog ces ntshe nim no muaj hwv xyeej muaj yees siv ces ntshe ua rau lub suab uas yus hnov ntawd mas ntshe yog suab li neeg hu. Ua cas nim no lawv nyuam qhuav tuaj mus hlais hlais yeeb thaum ntawd mas lawv yeej sawv daws sib pab hlais, peb leeg ces yeej sib pab hlais ib daim xwb no na. Ces coj cov poj niam sawv daws sib pab hlais, coj tej tub nyab sawv daws sib pab hlais ces hlais hlais ib pliag, ces tso ib tug ob tug ntawd los mus tso teeb raws tej ntug teb tej luag teb tej. Ces nim no seb puas muaj dab tsi no na. Ua cas lawv nyuam qhuav hlais kiag tau ob peb riag ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov ib lub suab hu los nkoos puag pem luag teb pem tuaj ntag. Yawg Tsawv, Yawg Tsawv no pem luag teb pem tuaj ntag no na. Ces thaum ntawd ces ua saib zoj li cas los ua cas zoo li leej twg pheej hu hu Yawg Tsawv lub npe puag pem luag teb pem tuaj ces thaum no ces Yawg Tsawv lawv thiaj li nim no tso hlo riam tsis hlais yeeb ntawd ces lawv rov qab hlo los mus tom tsev los mus nkaum kiag hauv tsev ntag no na. Lawv los mus sib tham ces sib tham luj loos ces thiaj hais tias thaum ntawd nim no pog Ntsum piav rau lawv ces hais tias tus tsov ntawd los mus hu Yawg Ntsum li ntawd ces Yawg Ntsum nqis saum yaj choj los ces tus tsov ntawd cia li tib teg tib plhaw rau Yawg Ntsum xwb ntag no na. Ces thaum no ces yog li ces ntshe tus tsov no nim no los mus ze teb heev lawm ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces hnov hu hu los mus ze tsawv ze tsawv lawm ntag, Yawg Tsawv, Yawg Tsawv no kiag pem luag teb pem tuaj ntag ces tib pliag ces hnov maub cov yeeb los ces rig ruag zuj zuag los ntag. Ces thaum no ces lawv nyob hauv tsev hauv ces lawv yeej nyob twj ywm tsis tham lus tsis nti li ntag no na. Ces tib pliag kiag ntawd xwb ces ua cas maub zuj zuag zuj zuag los ces los mus nres kiag ncaj ncaj ntawm qhov rooj ntawd tod ces txawm los mus nqov tod ces thaum ntawd mas lawv mam li hnov lub suab ntawd mas tsis yog los hu Yawg Tsawv ho hnov tib lub suab tsov nyooj mas tsis paub hais li lub ua nws hav mas ntxhe laws ntxhe laws ho nrov koov zim thoob plaws tej nim no vos hav ntawd tag nrho li ces thaum no ces quaj kiag ntawd tod nyooj kiag tod tuaj xwb ces nim no Yawg Tsawv lawv thiaj li tshawb tshawb tau lub teeb xais ces thiaj li tsom kiag teeb ntawd rau tod no ua txais tib nkawg qhov muag liab ploog tod tuaj ntag no na. Ces thaum ntawd ces Yawg Tsawv, nim no Yawg Tsawv thiaj li nqa hlo rab AK rau ces rau ntua tod ces ob teg sib law liag tod ces tam sim ntawd ces lub suab ntawd ntsiag kiag ces hnov ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag rau puag hauv nim no kwj ha hauv ces cia li hnov kloog no rau puag hauv lawm xwb ces ntsiag to ib hmo ntawd ces lawv yeej tsis tawm mus caum li ntag no na. Tag kis kaj ntug ces ua tshais noj tag lawv mam li tawm mus nrhiav ces mus tuag tib tug mas loj tsis loj ho txhav nrees rau puag hauv qab teb hauv lub nyab ntawd mas lub nyab hlais yeeb ces no no tas zog thiab ces mus tuag tib tug txhav nrees dhom raws rau ib kis cav hauv qab teb hauv mas loj tsis loj li ntag. Ces thaum no ces lawv cia li muab niag tsov ntawd coj los mus luas cov tawv tej qha ces muab cov niag nqaij coj los mus ua noj tag ces ib chim tsaus ntuj ces ua cas poj ntxoog los mus nyiav daim tawv tsov ntawd ntag no lauj. Poj ntxoog los mus nyiav mas nim los mus nyiav txhij nyiav txhua, nim hu ib tug dhau ib tug mas nim hu cov npe txawv txawv tas zog ntshe cov niag ntawd, cov niag uas nim no poj ntxoog hu ntawd ces ntshe yog cov niag tsov uas nim no pheej los mus ze ze neeg zej zog es ntshe lawv pheej muab tua ua ntu zus ces ntshe tuag tas ces poj ntxoog pheej los mus seev los mus hu cov npe ntawd mas koj tsuas hnov mas txij txej txij txej li laus li laus li loo li loo no ces tom qab ces nim hnov hais tias xov, txij txej txij txej li laus li loo li loo ces tom qab ces nim hnov hais tias xov no ces thaum ntawd ces tus yawg Tsawv Nplooj no lawv mas lawv hais tias lo lus uas tus poj ntxoog ntawd pheej hais li txej txij txej txij txej li laus li laus ntawd ces lub ntawd ces yog tsov lub npe no na. Yawg uas nim no Tsawv Nplooj lawv hais mas lawv hais li ntawd ces lo lus hais tias xov no ces yog nim no tsov no na. Ces qhov no mas yog yawg Tsawv Nplooj lawv hais xwb tiam sis mas peb cov hluas nim no mas kuj ho tsis paub hais tias ua li nim no yuav kom peb mus pom tej xwm txheej zoo li ntawd mas ntshe peb yuav tsis pom lawm lauj, rau qhov hais tias nim no mas twb tsis hais txog tej tsov tej ntawd, hais txog nim no ib tug nas txheeb tus nas hooj twm xwb twb ho nrhiav nyuaj lawm, mas kuj tsis paub hais tias tej zos toj siab nyob deb deb puag pem tej hav zoov hav tsuag ua li lawv ho puas ntseeg txog tej no thiab. Tiam sis mas qhov no mas yog tus yawg uas nim no Cawv Muas nyob rau lub zos Nab Thuais ze rau Paj Xas Paj Thuais ntawd muab tuaj na. Tej zaum peb cov kwv tij Hmoob feem coob nej yeej tseem paub txog lub zos no zoo thiab sab zos Naj Yuam Xuv Yuam Xuv Phuas ntawd los mus rau sab Pas Dej Tauv roob Xam Leej ntawd mas kuv ntseeg tau hais tias peb nim no tsis hais Hmoob nyob uas nim no teb chaws Amelikas lossis teb chaws Nplog yeej paub zoo txog tej chaw ntawm no na, tiam sis tsis paub hais tias ua li xyov nim no peb Hmoob cov uas ho nyob rau sab Nyab Laj los mus rau Phaj Mab Suav teb, nim no Thaib teb tej nej ho puas paub txog tej no. Tiam sis kuv ntseeg hais tias cov kwv tij Hmoob feem coob nyob rau sab Amelikas thiab nyob rau sab Nplog teb mas yuav paub txog cov no tej chaw no zoo. Mas kuv tsuas muab tham raws li tus yawg Cawv Muas no tham qhia rau kuv xwb, es kuv ntseeg tau hais tias tej zaum nim no peb tseem tshuav cov kwv tij Hmoob nyob rau sab zos Naj Yuam Xuv Yuam Xuv Phuas ntawd nim no mas nej tsis nyob rau cov zos no lawm, dej muab nyab tas nej khiav tawm. Nej tsis nyob ib txhia ces kuj los nyob rau sab Moos Hooj Pha La Vej, ib txhia ces kuj ho mus nyob rau tej thaj Thoom thaj Vias, mus nyob deb Moos Mauj tej Pha Moos tej lawm. Tiam sis mas txawm hais tias nej yuav nyob qhov twg los yog hais tias nej leej twg ho tau hnov txog zaj ntawm no no los kuv ntseeg tau hais tias tej zaum nej yuav nco zoo dua kuv na, rau qhov hais tias kuv ho hnov los ntawm tus yawg, tus uas nim no yawg laus Cawv Muas ntawd ces kuv ho muab tham txuas ntxiv los ntawm yawg laus Cawv Muas xwb ces tej zaum mas yuav muaj qee los yuam kev qee los poob lawm los nej sawv daws cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws leej twg ho paub txog zaj no zoo los thov nej ho zam lub txim pub thiab es kuv ho tsis yog tus hnov kiag nim no cov kwv tij uas nyob rau sab Naj Phua Xuv Phua ntawd tham ces tsuas yog hnov yawg Cawv Muas tham, yawg laus Cawv Muas tham xwb ces kuv kuj ho tsis ntseeg hais tias ua li ho puas yuav yog tiag tiag raws li uas txhua txhua lo uas nej sawv daws nej hnov nej paub thiab. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws zaj no los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, peb tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog thiab lwm lub sij hawm.